Halo semuanya, perkenalkan nama saya Karisma Gabriel Wiliati, Prodi Ilmu Komunikasi dari Universitas 17 Agustus 1945, Surabaya. Kali ini saya akan menjelaskan mengenai kebebasan pers yang ada di Indonesia. Sebelum kita mengetahui lebih dalam lagi, mari kita cari tahu apa sih itu pers. Pers adalah sebuah lembaga sosial dan wahana komunikasi massa yang melaksanakan kegiatan jurnalistik meliputi yaitu mencari, memperoleh, memiliki, menyimpan, mengolah, dan menyampaikan informasi baik dalam bentuk tulisan atau dalam bentuk gambar, serta data dan grafik maupun dalam bentuk lainnya dengan menggunakan media cetak, media elektronik, dan segala jenis saluran yang tersedia. Penekanan pada kebebasan pers ini ditekankan kepada masyarakat yang bebas dalam memperoleh informasi. Kemudian, kebebasan pers ini juga dijamin oleh negara sebagai hak asasi manusia sebagai warga negara. Terbukti adanya undang-undang yang melindungi pers. Terdapat di Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 40 Tahun 1999 tentang pers. Yang dimana ada terdapat 5 pasal, yaitu dari pasal 2, pasal 3, pasal 4, pasal 5, dan pasal 6. Pasal 2 berbunyi, kemerdekaan pers adalah salah satu wujud kedaulatan rakyat yang berasaskan prinsip-prinsip demokrasi, keadilan, dan supremasi hukum. Sedangkan pasal 3, pers nasional mempunyai fungsi sebagai media informasi, media pendidikan, media hiburan, dan kontrol sosial. Pers dapat berfungsi sebagai lembaga ekonomi. Dari kedua ayat ini menjelaskan bahwa pers nasional dilindungi oleh negara. Terbukti mereka bebas untuk mencari, memperoleh, bahkan menyebarluaskan informasi yang ada serta gagasan dan informasi. Pasal 4, yang pertama, kemerdekaan pers dijamin sebagai hak asasi warga negara. Kemudian kedua, terhadap pers nasional tidak dikenalkan penyensoran, pemberedelan, atau pelarangan penyiaran. Ketiga, untuk menjamin kemerdekaan pers, pers nasional mempunyai hak mencari, memperoleh, dan menyebarkan luas gagasan dan informasi. Keempat, dalam mempertanggungjawabkan pemberitaan di depan hukum, wartawan mempunyai hak tolak. Pasal kelima, yang pertama, pers nasional berkewajiban memberikan peristiwa dan opini dengan menghormati norma-norma agama dan rasa kesusilaan masyarakat serta asas praduga tak bersalah. Kedua, pers wajib melayani hak jawab. Ketiga, pers wajib melayani hak koreksi. Pasal ke-6, yang pertama, pers nasional melaksanakan peran sebagai berikut. Memenuhi hak masyarakat untuk mengetahui. Kedua, menegakkan nilai-nilai dasar demokrasi, mendorong terwujudnya supremasi hukum, dan hak asasi manusia serta menghormati kebinekaan. Ketiga, mengembangkan pendapat umum berdasarkan informasi yang tepat, akurat, dan benar. Keempat, melakukan pengawasan, kritik, koreksi, dan saran terhadap hal-hal yang berkaitan dengan kepentingan umum. Kelima, memperjuangkan keadilan dan kebenaran. Jadi, pers di Indonesia secara bebas untuk melakukan kegiatan jurnalistiknya. Bebas untuk mencari, bebas untuk mendapatkan, serta bebas untuk menyebarluaskan informasi. Pun pers di Indonesia itu terbilang sangat bebas, tetapi kebebasan mereka tetap terikat pada kewajiban-kewajiban yang ada. Tidak semena-mena melakukan atau memberikan informasi itu tidak adanya fakta. Itu tidak diperbolehkan. Oleh sebab itu, pers dituntut untuk memberikan informasi yang benar adanya, serta peristiwa-peristiwa yang tidak dibuat-buat atau benar terjadi. Nah, di pasal kelima dijelaskan bahwa pers nasional berkewajiban memberikan peristiwa dan opini dengan menghormati norma-norma agama, rasa kesusilaan, masyarakat asas praduga tak bersalah. Seperti itu. Tetapi kalau pers terlalu bebas bagaimana? Nah, di pasal kelima sudah dijelaskan, pers nasional berkewajiban memberikan peristiwa dan opini dengan menghormati norma-norma agama dan rasa kesusilaan masyarakat serta asas praduga tak bersalah. Sehingga pers tidak benar-benar bebas.
mereka tetap terikat pada kewajiban normatif sebagai warga negara Republik Indonesia. Jadi, dalam undang-undang ini yang dimaksud ialah, yang pertama, pers adalah lembaga sosial dan wahana komunikasi massa yang melaksanakan kegiatan jurnalistik meliputi mencari, memperoleh, memiliki, menyimpan, mengolah, dan menyampaikan informasi baik dalam bentuk tulisan, suara, gambar, dan grafik maupun dalam bentuk lainnya dengan menggunakan media cetak, media elektronik, dan segala jenis saluran yang tersedia. Kedua, perusahaan pers adalah badan hukum Indonesia yang menyelenggarakan usaha pers meliputi perusahaan media cetak, media elektronik, dan kantor berita, serta perusahaan media lainnya yang secara khusus menyelenggarakan, menyiarkan, atau menyalurkan informasi. Ketiga, kantor berita adalah perusahaan pers yang melayani media cetak, media elektronik, atau media lainnya, serta masyarakat umum dalam memperoleh informasi. Keempat, wartawan adalah orang yang secara teratur melakukan kegiatan jurnalistik. Kelima, organisasi pers adalah organisasi wartawan dan organisasi perusahaan pers. Keenam, pers nasional adalah pers yang diselenggarakan oleh perusahaan pers Indonesia. Ketujuh, pers asing adalah pers yang diselenggarakan oleh perusahaan asing. Kedelapan, penyensoran adalah penghapusan secara paksa sebagai atau seluruh materi informasi yang akan diterbitkan atau disiarkan, atau tindakan teguran atau peringatan yang bersifat mengancam dari pihak manapun, dan atau kewajiban melapor serta memperoleh izin dari pihak berwajib dalam melaksanakan kegiatan jurnalistik. Kesembilan, pemberedelan atau pelarangan penyiaran adalah penghentian penerbitan dan peredaran atau penyiaran secara paksa atau melawan hukum. Kesepuluh, hak tolak adalah hak wartawan karena profesinya untuk menolak mengungkapkan nama atau identitas lainnya dari sumber berita yang harus dirahasiakannya. Kesebelas, hak jawab adalah hak seorang atau sekelompok orang untuk memberikan tanggapan atau sanggahan terhadap pemberitaan berupa fakta yang merugikan nama baiknya. Ke-12, hak koreksi adalah hak setiap orang untuk mengkoreksi atau memberitahukan kekeliruan informasi yang diberitakan oleh pers, baik tentang dirinya maupun tentang orang lain. 13, kewajiban koreksi adalah keharusan melakukan koreksi atau ralat terhadap suatu informasi, data, fakta, opini, atau gambar yang tidak benar telah diberitakan oleh pers yang bersangkutan. Yang terakhir, kode etik. Kode etik jurnalistik adalah himpunan etika profesi kewartawanan. Nah, itu tadi penjelasan mengenai kebebasan pers yang ada di Indonesia. Saya Karisma Gabriel Biliati, selamat beraktivitas, terima kasih.